Korwa ase ekenyoro kia Mosongo, ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii nigo omong'ina Judy Mkae agendete korigia obokonyi bw'okoagacherwa enyomba eye magega y'okorara obokendu ime. Chingaki enyomba yaye amabati abachokire ase agendete gotwerwa kobwatikana nembura enyinge eyegendete koenekigwa ase orogongo rwa Gusii. Morikito Diboni Asanya orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Chiamate chinyinge nigo chigendererete goetera amakong'u ao ao anene chingaki echi iga chi'embura yabeire gekororekana ime y'orogongo rwa Gusii. Ime y'ekenyoro kia Masongo ebunge ya Nyaribari Chache nigo omong'ina Judy Mikaye agendererete goetera amakong'u ase bono arigetie obokonyi bw'okoagacherwa enyomba. Abaibori bane igo basirete bonsi, lakini ekere basirete noo narenge nkara iga rende nkoboko kwane basirerete. Minto iga iga tore abanyaroka babere tweka, alafu omomura iga asirete lakini tokareta omosubati atoberisia. Bono inche igo mbwate obokong'u, enyomba ase imenyete igo ngotwerwa, na abana nimbwate. Rika omwana one omonene form four are agosoma Naikuru, Naikuru PH mixed ere gochia Nyachakirogoro. Bono omwana oyio nabo agoseriwa kera engaki kera engaki ase eng'encho okonyora mbwate gotaiyo. Nonye na okoragera igo mbwate obokong'u ase endagera ase eng'encho igo nkoenda ekondo manye konyora ebesa eyio nkonyora emanye konyara koyetona nyebagane ase kera egento. Okoborwa kwaye kw'enyomba nigo abanto batamanyiri basaganete enka yaye na gosamba enyomba Egento agoteba keirerete ere koirana magega. Erio enyomba eria kero kende naende nasamberetwe enyomba eyio, bono ekabetereria nkairana inse mono nonya konya nang'eire koimoka ake igo. Bono nimbwate obokong'u gaki. Korende ase ebiro ebi iga nigo arure okoboria gochia ase Abasamaria baria bare nomoyo bw'ogwancha, naboigo abarai komokonya komwagachera enyomba, Erio nere anyare komenya buna abande. Onde bwensi ore oigwe amaabera, oyio Nyasae arakune ase oyio okoboko kwaye ase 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 ogonkonya. Ase aba MCA, abagambi baito ba kera ching'encho, onde oyio Nyasae arakune, andorere amaabera erinde eri na inche nsukie abana aba bane, buna oyio Omonene asome erinde ache gokonya aba bamwabo. Oripotire egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Masongo, Gotoka ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii eria nenkorokwa Dipon Asanya. Mbuya mono omorikito Diboni Asanya ase oroboti orwo.